Doski Village Committee ni Tipra Motha bodol bai twiduljak salsani luku kuthumung panda khlaijakha Jamuktola amchaio tini September talni 6 salmari cha salo. O salni pandao narwai motom wngwi manjagwi kha Protimontri Brishaketu Debbarma, TWF Central Committee ni President Monihar Debbarma, 28 Teliamura TWF District Committee ni Secretary Kakuli Debbarma, YTF West District President Jiten Debbarma, Doski Sub Zonal Chairman Pijush Debbarma, Khowai District YTF Committee ni Secretary Jiten Debbarma tei juda juda Tipra Motha TWF YTF ni adong adongjwk songrok manjakha o luku kuthumungni pandao. Bwskango Village Committee khlaijaknani thangwi tongo. A Village Committee no kitingwi bodolno kwrak khlaina bagwi tini luku kuthumung panda khlaijakha. Abo wngkha chwng thansa tongmani, chwng oro borokno tongmani bagwi. Tini chini Bubagrani bisingtwi Tiprani Tiprasarokno thansa bagwi, thansa wngkhe se chini dophano thansa khe hinwi chini Bubagrani chini khogwi khogwi tongmani. O twrwk twrwk chini imang, Bubagrani tongma imang, o imang mwkhang wngnani je thangwi tongo. Chwng saimano Tripura ha chini o hani nokha chwng. Haiphano hani nokha hani malik wngwi bo se chwng tini buini thani se chini odhikar sanlai ma tong sio. Chwng o jagano chwng uansukna nango. Chwng nok thangwi twi se chini odhikar no khe chwng buini thani se ma thang sio tei chwng o jagao thang sio khlai tong khe abo chwng thangna nango. Aboni bagwi chwng o jagao kwchak kwkhwrang borokno kuphur hwnlaiyawi, rajniti no simi torlaiyawi, dophano swkang bwskango toniwi, bwswkangni salo je Maharaj ni yapri bai baksa chwng joto Tiprasa thansa khai Bubagrano logi rithung. Tei logi riwi chini o Tiprasarokni je jwngjal khlai tongmani o jagani hote yoknani bagwi joto Tiprasarokno chwng thansa wngwi chwng joto kamio thangwi obo hai khe chibon chibon program ni bisingtwi chwng joto lukurokno koi tongo. Tini chwng o jagao panda chikon se hinmano, panda panda, je jagao koksa panda, a jagao chwng kaham khe chini leaders rok Bubagrani kokno bahai khe pirwi tong, Bubagra tamo uansugwi tong, oborokno chwng kok salainani nango. Chwng haiphano nugo, social media ni bisingtwi chini mobile o chwng Bubagra tamo sai tong, Bubagrani naharmung bahai, abo Bubagrani je baithangbo sawi tongo. Haiphano chwng a kokno teibo mukthango khaiwi, tei Bubagrani je kok pirmani no chwng teibo chini lukurokno khao bisingo chini Tiprasani bagwi chwng rajniti no torlaiyawi dophano torjakdi hini je kok pirlai tongmani o jagao chwng je dol khai, thansa khai, kwrak khai je bwswkangni salo chwng je o Doski bisingo bo chini Bubagrani thani yapharnani o barta, o message, o kokno chwng nok nok thangwi ma salainai. Chini o Doski bisingo tongnai chini lukurokbo kwbangma chini Bubagrano hamjaknai tonglaio. Kintu baksa jora kwrwini bagwi obo hai koksa pandarok phainai rokbo. Borokno chwng bwswkangno teibo ma bujolainai phaidi, nogo samung humung tongo. Borok mwnwi sumaina joto nogono samung humung tongnaino. Phiyaba chwng je bwswkangni salo chini je next generation, chini bwsa bwtwi, chini busurokno chwng kaham khaiwi tlangnani, o hao achaiwi, o hani odhikar siningnani, chwng je buini dophani borokrokno chini manthaino tei sana nangya jaknani, chini Tiprasani je accord, chini Bubagrani bisingtwi je khlaijak Bharat Sarkar, Tripura Sarkar, tei chini Tipra Mothani bisingo je accord sign khlaimani, agreement wngmani, a agreement rokno chwng jodi thansa tongkha hwnkhe, chwng kwrak khe tongwi mankha hwnkhe, chwng obosoi mannai. Kintu chini bisingo phano kwbangma lukurok tongo, tabukbo kha sisukya kho, babinani uansuknani rwngya kho, sudu rajniti no torjak laiwi, sorkari sujog subida kisa mannaini bagwi, kubuni rajniti bodol rogo oroi poroi wngwi yapri selamani chwng nukjagwi tongo. Chwng amo jatio waisa usu belai kheno kha dukho nango, kha kosto mano. Je chini bubagra aswk kosto khaiwi chini Tiprasa dophano mwthangnani bagwi tini andolon khai tongo, choba khai tongo. Tini Tripura High Court hai jaga thangwi chini VC election khlai chini ni case khlai rima porjonto, Tripura High Court ni kok porjonto Election Commission kok khlaiya. Phiya tabuk Supreme Court o porjonto chwng ma thangkha. Tamni bagwi kaisa chikonsa election ni bagwi porjonto chwng court o case khlaina thangna nango. Chini adhikar, chini manthai, soktaini bagwi chwng khlainani nango. Phiya o je ADC election wngmani, o ADC election bo case khaini ma khaio. Abono swrai swrai takhurok bukhurok chwng bujinani nangkha. Tripura hao choba khlaiwi sara kunu chini manmung chwng manya. Chwng saimano Tripura hasteo Bidhan Sabha 17ta seat tongmani tini 20ta wngmano chini Bijoy Kumar Debbarma sir andolon khaiwi choba khlaimani bagwi tini 20ta seat tongo. Obo hai kwbangma udahoron sanani thangkha hwnkhe kwbangma tongo je chini hukumu mukumu mwthang narwkmarok bebak chini andolon chini chobani bagwi. Tini Tripura hao je ADC area, ADC Sixth Schedule area khajak tongo. O ADC ni je VC election 2016 o wngmase aboni pore election cheng khlailiya. VC election no karwi kwbangma election, panchayat, gram panchayat election, panchayat samiti election, jela porishod, Bidhan Sabha, joto choba ringkha. Phiyaba chini kami amchaini chini Tiprasa dopha tongmani jaga village committee ni election khe tini khlaijakliya. Tangwi khlaijakliya, tamo rohosyo tong, tamo huijak tong, o jaga VC election khlaijakya. Chwng joto ni borok no hani borok no tabuk aswk siyaliya, chwng bebak no sio. Chwng saimano, o jaga o election wngkha, VC election wngkha, hwnkhe bebak VC no sara Tripura o 587 je VC tongmani, a 587 no Tipra Motha ni yago phainai. Abono kirijagwi VC election khlaiya. Tabuk Supreme Court tal sapta ni bising totha talsani bisingo jobab ridi. Tangwi aswk bosor election wngyawi Tiprasa rokno deprive khai tongkha hinwi Supreme Court bai notice rijakha Tripura Sarkar tei Election Commission. Election Commission kaisa autonomous body, tongphang se bophano kirijagwi tini election khlaijakya. Naidi takhuk borok chwng bono hai khe thwngwi tong, chwng saimano. Chwng sorkar o achuk tongphano chwng kiriya. Chini manthai sorkarni bagwi chwng kok salaino. Aboni bagwi tabukbo, tinibo joto amchaio, emonki chwng media no rwgwi tongkha saka. Chini bwskango ADC election jodi khlaiya khe, chwng teibo andolon kotor khlainai hinwi chwng sajak. Tabuk chwng uansuknai takhuk borok, bo borok, bo leader, VC election ni bagwi High Court o case khlaikha. Bo leader VC election ni bagwi Supreme Court o case khlaikha. Chini mokol bisingo chwng khoroksa nangwi abo chini bubagra. High Court o kaisa kaisa case khlainani onek rang baio. Supreme Court o kaisa kaisa case khlainani onek rang swbainani nango. Karon Supreme Court ni ukil romnani, nini ukil no romwi boro hai khe case khlainani, Delhi o thanani, thangwi aro Supreme Court o appear wngnani, mane kwbangma samung tongo, je samung chwng Delhi o thangwi khainani hwnkhe onek rang puisani bepar tongo. Kintu chini bubagra rang puisano uansukya, dophano uansukmani bagwi tini bo Supreme Court o case khai tongo. Emonki NRC ni twi o case khaijak tongo chini bubagra. CAB ni bagwi o case khaijak tongo. Sabni bagwi bini CAA case khaijak khe, VC election case khaijak khe, abo khe bubagra khe rang khoroksa manai aro. Kuno manthai kwrwi. Sudu bubagrani uansukmung tongo, abo wngkha o hani bwsarok, jara ADC amchaio tongwi tongnai chini Tiprasarok, borokno, borokno adhikar kari rinani, abono bubagrani uansukmung, abono naharmung. Joto tini sabni bagwi tamo samung khai tong, abo nwng ang bujinani banta, bujina nangnai, saimanani nangnai, tamo CPM, tamo BJP, tamo Congress, jesa rajnoitik bodol phan khlai tongwi, bubagra je chini bagwi samung tongo, abono chwng kaham khe kwrwngkhai ma bujinai. Haiya khe saboni buji phaisinai ba. O buini dopha phai chini bubagrano bujinai ba, bujiya. Aboni bagwi chwng o hani bwskango chwng ma bujinai. O ha chini tongthai ha, o hani nokphang. O hano chwng no rokha ma khlainai. Bui phaiwi o Nagaland ni, Mizoram ni, Assam ni, chwng hai Tiprasa chwng hai bara tongmano borok borok phaiwi norokno banchiri mangla, chwngno banchiri mangla. Chwngno banchirinani khe chwngno yapri ma senai. Tini o yapri senani chini belai kheno kwpal kaham, chini bubagra chwngno logi ri tongmani. O logi ri tongmani, oboni importance, oboni gurutto chwng bujina nangnai. Tabukbo baksa baksa bujiya kho, a bujiya kho no chwng ma bujoknai. Tini chini dophani bagwi bubagra teibo kaham kaham message, jeta chini Tiprasani je odhikar, Bharatni Songbidanni bisingtwi, ainni bisingtwi bo sawi tongo. Chini odhikar sanani bagwi bubagra teibo chwngno logi sanwi tongo. Chwng a jagao bono logi khai. Chini TWF no chwng belai khe hambai ma rwo. Chini bai ni leadership o sara Tripura o chini bwrwi bodol no jebhabe bubagra no logi ri tongo. Chini chwla bodol no phano aswk logi ri manya. Je kono meeting program khlai khe bwrwi no chini bubagra no logi ri je kono meeting misil khe naithotok khlaio. Aboni bagwi je dopha, je bongso, je hoda, a bwrwi rok bini agogwi phaikha khe a dopha banchi thani tei kebo kwcharo lamao busu wngwi bacha phano abo tei kuno khoti khlai manya bwskango abo sinai. Asa khlaio Tripura ni Tiprasa rok tabuk banchinai, karon chini bwrwi bodol rok, chini buma rok bwskango agogwi phaikha, phainai salo chini bubagra no logi thani kebo norokni chubachu manani hinwi ang uansugo. Tini ang chini musugo prai Aro manjak ma tongkha. Kajija aro tongkha borok. Chini minister bo phaide phaide kisa lai thangkha, kubun bo program ni yakai thangkha. Jeno oro ma tongma sara borok nasik man rw. Hingke chwng tini o jaga o bises khlainai, o para no teibo wng phainai, tei tabuk Soren Debbarma, tini sikla mothaino, bo belai khe saktharwi, bo pandano phainani bagwi kok salaikha, tabukni bisingo bo tini o bisingo tini o pandano phainani, thanchini bini belai khe obodan tongo, obono bagwi bono belai khe hambai. Tobo hai kheno chwng tini o pandani naharmung tei chini samung bahai khe khlainai abo wng twi no o jaga o hwnkhe chwng tini ringjak khana. Hwnkhe ek kothai chwng tini sana thangkhe Tipra Mothani puilani simi tabuk sak jora. Chini naharmung to, chini samung to kaisano, chini Tiprasa dophano chwng bahai khai, chwng bwskangni salo phiyoknani bagwi chwng tamo tamo samung khlainai. Abono twi mang chwng tabuk sak jora twi samung khlaiwi tonglaio. Ang tini o jaga je phainairokno ang poito khlai jotono chini dophano mwthangnani bagwi tai chini je tabuk chini dophano samung, dophani bagwi samung tangwi tongnai, orthat chini Tiprasano mwthangnani bagwi je thuya chaya kani samung khlai tongnai chini maya gwnang chini bubagra Sri Sri Pradyot Kishore Debbarmano jotono logi rwnani bagwi uansugwi tini o jagao chwng tamo man, tamo manya abono uansukyawi chwng tini o jotono phailai gwnang ang poito khlai kha bai khubui. Moni bagwi ang norok joto tini oro phainai rokno haino tei waisa hambai ma rwo. Tini moswk jorao chwng tabuksa jorao chwng tabukbo chwng mungsano nahaiyawi ekmatro chini dophano chini Tiprasano chwng bahai khe thinango kaham khlai mano abono uansuknai jotono mo amchaini joto lukurok kha thiyawi kha belayawi samung khai tongmani bagwi ang belai belai khe norokno hambai ma rwo. Tamoni bagwi hwnkhe Phiyaba bobo Bidhan Sabha ba MLA wng thangkha khe oro zero wngwi thango. Tabuk jora by election khaijak jani chini oro MDC kwrwi. Aboni bagwi chini manjak Tulipur constituency ni bisingo khopjak tabuk chwng je jaga o meeting khlai tongo. O district bisingni ani khajani takhuk tei bukhuk song joto borok gwnang borokno ang belai khe hambai rwnai. Tabuk jora mungsa maya phano, oro kaisa phano naikolphang kwrwi phano, chini je o amchaini naikolphang chini takhuk Subodh, chini takhuk Arun, chini takhuk, tamo hinai, Jiten, chini takhuk Dil Kumar, takhuk Pintu, Manoj, chini takhuk Uttom song, chini bukhuk Kakoli song, Sorno song, je tongbainai rok, joto kaham khe tabuk rok. Bises khaiwi obo belai kheno borok borok wngjago ang sini khaisuk. Norok bo nai naidi, mo chengra boya, tatal boya, jekhane phano meeting wngdi, bwrwi rokno khai, bwrwi rokno participate khe belai kheno kaham. Aboni bagwi bukhuk songno ang belai belai hambai ma yapharo. Hambai rimani no kubaya, gama, joto se nukhung chaya, samung kwbang khe chini bukhuk tongo. O samung yakni no chini samung pai phano chwng tini oro meeting meeting o naithotok khaiwi je phaiwi achukjak bo khaimani ang. Je tei no achukjak bo khaimani tabuk bo thik khe achukjak bo khaimani. Horo bonglaiwi no khwnawi tongo. Aboni bagwi belai kheno chini bubagrani kokno khwnao, bubagrano puitu thango, bubagrano hamjago, tai borok hamjagwi norok belai kheno phan riwi tongo, yok sama manani muchungo, aboni bagwi no oro chini bukhuk tongo, o bagwi borokno samai. Khajani takhuk tei bukhuk song, chwng tabuk bwskango chini VC election mangnai. Abo kaisa kaisa nai chwng sio. Karon chini bwskango je nangmani bubagra samung khai tongo, chwng khe bubagra no logi rinai rok. Aboni bagwi chwng joto baksa kha baksa yapri baksa nangnai. Chini VC no chwng ma narwknai. VC se, village committee se jotoni sai chini phan, jotoni sai development ni lama, hingke no VC. VC ni twi se joto development khaio. Block ni hoite bo VC o no development ni samung rohoro. Zonal, sub zonal ni hoite bo VC o no rohoro. Phiya ba tabuk chwng khe kwpal hamya. Je kisa kisa chini zonal sub zonal ni rokma chini se manwi tongo, block ni le manya, tamo hwnmale chini elected tabuk bo kwrwi VC o. Jekono program rwna thangkha khe chini VC ni chongwi tongjaknai monitoring rok borokni seal soi nangya, aboni bagwi abo pass wngwi tongo. Kaje aboni bagwino chwng VC no khatma kwrak khe ma narwknai, chwng bo jagani vote kwplai wngna hwnkhe bo jagani thangnai. Agartala kaham da thangnai ba. Norok no protek vote center o jodi kwbang kwbang vote riwi, jekono borok phano vote bangkha khe bono kwplai khe khe, kuno dino phano vote kwplai wngya, kuno byakti phano. Aboni bagwi ang obo se koinai, chini tabukbo manjak tongmani kwbang ang nukmani. Kebo kuno guru kitan bo khainai kwrwi, wngnai bo kwrwi, chwng joto thansa kha baksa khaiwi bubagrano logi rwlai tonglai jago, man bo manya bo. Aboni bagwi norokno hambai ribo ribo kwrwpaiya, kaje chwng bwskango teibo samung kaham khe khlai lainai, jaga jaga o chini committee ma khlainai, agini committee abo paithakha, tabuk chwng chini primary committee, Anchal committee, TWF ni bo ma khlainai, YTF ni ma khlainai, Tipra Motha ni ma khlainai, jani jani songgothon no kwrak khlainani bagwi. Chwng chini TWF ni songgothon no kwrak khlainani bagwi, chini TWF ni bukhuk no sakma tabnai. YTF ni songgothon no kwrak khlainani bagwi YTF ni takhuk no sakma tabnai. Tipra Motha ni songgothon no kwrak khlainani bagwi Tipra Motha ni takhuk no sakma tabnai. Hingke je